Cara pemasangan alat perangkap burung hantu. Pertama, tolong sambungkan kabel merah ke positif, langsung dikasih isolasi ban, dibalut, lalu kabel bening juga disambungkan ke yang bening untuk disambung nanti ke aki yang negatifnya. Cara pemasangannya sungguh sangat mudah, dan ini cara teori yang bisa lebih simpel untuk keterangannya. Lalu kabel tunggal merah dipasang ke tweeter suara induk yang berada di lubang pintu burung masuk, dan posisi kabel ditaruh di bagian, diputar dulu, baru ditaruh di bagian positif, langsung dimasukkan ke belakang tweeter yang ada bagian positifnya. Nah, ini cara pemasangannya. Dan sekarang kita colokkan lagi kabel yang tadi kita pasang yang awalnya untuk disambungkan ke aki. Sekarang pasang positif, tali merah ke positif, yang tali bening ke negatif. Nah, sekarang sudah hidup, dan ini telah siap untuk dioperasikan. Cara pemasangan ini, dipasang alat ini di posisi pas mendatar lubang pintu burung masuk, sehingga besi bulat terangkat menjadi 7 cm dari dasar pintu burung masuk. Semoga rumah burung Anda selamat dari gangguan burung hantu. Ini adalah contoh, kita anggap lubang pintu burung masuk. Terima kasih.